Le bleu ciel noctambule de son regard ventile un alizé menthol dans des tons d'aquarelle dont les senteurs subtiles, végétales étiles, affolent mes pupilles ovales de reptiles. Mi-rondelle, mi-crotale, moi j'étale sur elle des œillades fébriles, tel oscille un pendule en balade idéale. Juste du bout des cils, mon clin d'œil est rebelle, court festin de prunelles, mon iris se régale. Je me décale, prenant de l'angle pour mieux mirer la belle, aux yeux corail. Je sens monter la houle charnelle, je sens monter la houle hormonale. D'abord, je braque mes opales au creux de ses épaules. D'un seul regard d'épiote son jeu d'omoplate. Puis, je remarque un tatouage tribal aux fins traits très habiles qui serpente tel le Nil sur son lit vertébral. En lacet, il ondule, belle rivière spinale, pour enlacer son escale en bout de péninsule. Le déhanchement fatal, criminel, de ma sculpturale demoiselle du Nil titille et m'émoustille. 3 pas agiles afin qu'elle, avec de l'or dans son art lacrymal, constellé d'opales, me relance une œillade, un regard de naïade qui, tranquille, déballe, empile, puis déroule à son aise des spirales fumerolles, bleu pâle et rose fraise, sensuelles comme des balles les plus belles farines. Toujours là, pantelant et fébrile, je m'humecte au pastel bleu littoral qui sertit si joliment la grêle d'escarboucles de ses iris. Un instant je jubile, et, comme croula jadis feu la tour de Babel, sans aucun préambule, d'un tenant capitule. Sans chercher de mobile et sans râle, vaincu par les exquises senteurs d'atoll qu'exhalent les 2 bouts de ciel de la belle éclat vandale, je me décale, prenant de l'angle pour mieux voir ma vestale, emportant dans ma voile tout le souffle d'éole, je me hisse au-dessus de la houle et je décolle, droit vers ce qu'a d'école, véritable penchant pour l'exil cérébral, fil d'Ariane idéal pour l'idylle dédale. Cette bougresse d'hiver a griffé le panneau de bois. En bourrasque, la vieille austère aux membres étroits, manucure acérée, pourtant soignée, a gratté l'embrasure de la porte d'entrée de ses longs doigts épais. Pas de doute, la mégère acharnée est en train de traquer la brèche. À l'usure, s'escrimant opiniâtre et revêche, à gratter les jointures, elle s'engouffre glacée par tout ce qu'elle trouve de fissures. Bien au chaud, dans un très beau Voltaire, en position de lecture, en suquet de tiédeur, je me suis levé, leste comme un chat d'intérieur, à l'âtre de sa cheminée. Au nom de la sacro-sainte hospitalité, je l'ai laissé entrer. Elle et moi, nous avons conversé, du moins quelques répliques, brèves, juste le temps de choper la migraine, juste assez pour contracter la crève. Depuis, transi, je demeure, je languis. La mégère, quant à elle, rajeunit. Grelottant de fièvre autogénérée, chaudière liboudie
dîner, irrigué de sève fanplasmée, je me laisse rouler entre ses feuilles. Non, c'est un C. Je me laisse couler fébrilement en ses nervures et manque d'air lorsqu'elle s'effeuille. Tombée depuis l'automne, tout en continuant de rafraîchir, printemps linceul, sans un espoir de reverdir. Une vie dans ses draps, invité dans ses bras, je me love couché comme un mec un peu ivre, à demi imbibé. Oui, déjà je le sais, je n'y survivrai pas. Un grog, monsieur, servi par cette glaciale amante, cette dame, cette dîme, au sens où les épices de la vie en sont aussi les sels, qu'appelle un grog, disais-je, servi par ma blême compagne aux yeux de menthe pâle, et tout me semble repartir vers un nulle part, entends-je dire, en un murmure qui soupire. Oisive, elle sait l'être et vrombir. Festive, elle fait naître un sourire. Explosive, mais putain, je délire. Je gèle devant la demoiselle des S. Tous sourire. Mais c'est un C pour le courir contre la pente et la tempe et rature descendante que je te conte mon enfer. Pas réchauffé, si le sourire, si le courir, tout donnant au plus, pas assez pur, reste le M, hiver maudit, puisque mourir sans fioriture, ce n'est rien moins que s'affranchir. En ce jour, ô ma belle, promis, je t'épouse. Adieu le bleu du ciel, adieu la vie jalouse. Je suis las des mortels, ô je t'aime qui fuse. J'avais rêvé de muse, amour sempiternel. Mais ici l'amour s'use, et je suis un rebelle, car il est éternel en mon âme confuse. Le séjour sur ton sol est ma dernière esquive. Je repense à l'école, à mes fugues festives. Fini les baby-dolls qu'aujourd'hui je méprise. Toi ma noire banquise alors que tu me violes en une étreinte folle, anesthésiant emprise. En toi, ma cause acquise, à jamais je m'isole. L'ouverture du bal est un beau requiem. Tous deux, pour idéal, avons le noir, pour thème. Désormais, ma spectrale, ô ma sombre genèse, mon envie est obèse, et mon âme joviale. Une pierre tombale, et sertie, couleur braise, à notre anneau nuptial, et fatal, en malaise. Au détour du réel, éteint, je t'envisage,
comme une jouvencelle, un nouvel allumage. Et tandis que la pelle heurte le sol et creuse, tu m'enivres glorieuse en ta chaleur de gel. À ta phalange osseuse, ivoire au blanc de sel, notre alliance nous scelle. Oh ma tendre faucheuse. Je vis dans un manoir hanté, mal fréquenté. Entre ces murs de pierre de taille, murmurent les esprits qui baillent. La compagnie de ces errants, ces compagnons d'un autre temps, donne saveur à mon ennui et lueur à mes jours de nuit. Car ils sont là, cette vie qu'ils m'envient tout bas, et euphorique, titubon, sans ne se soucier du flacon. Quand certains prient, moi je décrypte ces esprits déserteurs des cryptes. Car eux, après avoir vécu, savent chiffrer le vin perdu. On dit souvent qu'ils sont en peine, non pas l'éternité sereine. On dit d'eux qu'ils sont prisonniers, présomptueux vivants damnés. Tendez l'oreille et entendez, car ils ont de quoi vous narrer. Les fantômes n'ont pas de chaîne, ni de boulets qui les retiennent. Dans le jardin et les allées, au dehors de mon beau manoir, j'entends bien plus de rire au soir lorsque les gens ont déserté. J'entends aussi sonner les vers. Oui, les esprits sont des poètes. En plus de cela, des esthètes qui flattent terre, éther et mer. Pas un ne cueille au rosier qui ne veuille s'égosiller. Tout son bouquet, fleurs de rosée et appétit de grand gousier. Finalement, les plus vivants ne sont pas toujours ceux qu'on croit. Portent leur croix, leur vie durant, comme la proie, la peur du sang. Dans mon manoir, pas de calvaire. L'hiver est vert, le noir ivoire, comme un poème de Prévert qui tourne en beau le dérisoire. Au demeurant, je dois le dire, comme confession sur le tard, ce ne sont pas ceux qui respirent avec qui je tiens le crachoir. Pour rendre au monde un peu d'espoir, pour ne pas que les choses empirent, en les esprits il faudrait croire, car poésie est leur empire.